Ẹdo hia, Ẹdo hia, Ẹdo hia, Ẹdo hia, wa do. Ẹdo ni rre owa, Ẹdo ni rre isi, wa hia bẹdẹ nẹ. Wa Wa bo wiẹ o, wa ba van o, wa bo ta o. Ẹhẹn, ẹgogo tu o. Ma vbe ya si koko, ma nẹ do. Wa do rhie ibota. Wa do rhie ibota o. Ẹhẹn, ma ya tokẹ do. Ma ya zẹ do, ma vbe ya gbẹn do, ma vbe ya ruẹ do. Ne ima mwẹ, ma mwẹ ba o, isẹ. Wa hia bo khian o, wa ne ọ ghi rre, wa bo khian o. Sister Rita Enabulele, o, ọ bo khian o, vbe uwa ka rre ẹre na. Ẹhẹn, vbe dẹghe eniwanrẹn eha, iran vbe tota ye owa, wa tota, wa wẹ ẹse o, wa nẹ ghi nọ nian o. Wa ma ga ne baba ya tota, wa ma ga ne yeye ya tota. Ẹhẹn, ma do ta ọghẹ do, ọghẹ do i wi o, isẹ. Ọghẹ do gha vuọn yọ vuọn yọ, isẹ. Eni ma rẹn, ma gha rẹn ba o, isẹ. A gha rhie erhunmwu ne Osa. Osanobua ne ọ ke ẹdẹ na, uyi ọre ọ wẹ, ekpọnmwẹ ọre ọ wẹ, urhọnmwẹ ọre ọ wẹ, Osanobua erha mwa. Ma kpọnmwẹ ye agbọn ne uyi, emwi hia vẹ ma. Ovẹn yan rre, ọ tua vbe ẹvbo ebo, ọ vbe tua vbe ẹvbo mwa. Ẹho vbe la wẹ ọvbokhan hia ọ lọ ẹre. Amẹ ye la, ẹzẹ hia vẹ ye lẹ rrie okun. Orhọnmwẹ ye oro iso, ẹsẹ a de a vbe mu ẹre, a vbe ye uki ne ọ ba vbe ya dẹghodẹ. Uwẹ so, u ma gie evbare fo vbe agbọn, u ma gie amẹ fo vbe agbọn. Egbe erha mwẹ, u na ya wu emwa, utọ mwẹ, u na ya wu ima, uwẹ so. Wẹ ọ yan hia fẹfẹfẹ. Ma rre do, ma si koko, ma do tọghe ne egbe mwa. Ma vbe ru ẹba ne ima ka rẹn, ne ima vbe vbe la odaro, vbe a wo Osa ne erha mwa fia fiangbe ye ne ima gha ruẹ o. Gie ma ne ima, ne ima vbe ya wan, ne ima vbe ya rẹn emwi, ne agbọn ima vbe ya vuọn yọ vuọn yọ, ọre do gha ma o, ke owa kevbe odẹ, ọre do gha ma o, wa gbe vuọn yọ ne ima. Osa ne ọ gho dua, emwa ne ọ ma ke na yo na yọ, lahọ gie iran vbe dẹghẹ ẹre wẹ, emwi ne a gha ru ẹre nọ, ẹghẹ ne a ya sẹ emwi ne ọ rre otọ, sẹ emwi ne a rẹn, emwi ne ọ ma mwẹ na sẹ a ye otọ ne emọ, ne a ma ye biẹ. Osa do gho dua fiangbe na mwa o, ẹ gi ima gba kuọ kan o, ekpọnmwẹ kevbe urhọnmwẹ gha wẹ ẹdẹdẹmwẹdẹ. Eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ. Ẹdo hia, wa wẹ isẹ o, isẹ. Ẹhẹn, wa nọ ye do deba, Kingsley of Esogie, ọ bo khian o. Ne ọ ma de hẹn, ọ bo khian o. A i vbe rre evbare. Ẹhẹn, emwa ni rre owa, isẹn i nọ, ọ la wa tie ẹvbo vbe rre, emwa ni wa rre owa, wa bun yọ, bun yọ. Wa bun yọ, bun yọ o. Ẹhẹn. Ibota ọghe Ẹdo. Ibota ọghe Ẹdo. Wa vbe ibota, ẹ i ma rre ibota. Emwi ne ọ khin ma ma ru, ma to okha, ma vbe gbẹnnẹ agbẹnnẹ. Ọghe Ẹdo vbene ya rrie gbọn hẹ, vbene ya ta hẹ. Ẹhẹn, ma vbe gbe ido. Ẹhẹn, ne ima ru, uzọla ne ọ gberra gha dee, eni Ẹdo, eni Ẹdo, a wẹ ne a gie ẹre, a i gie ẹre, eni Ẹdo nọ o, eni nọ o, ẹhẹn. Eni ne ima wa gbẹnnẹ na nian ne ọ bun vbọ, i, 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 a ya suẹn. I, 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 a ya suẹn. Vbene idehẹn ye, ha? Idehẹn, Iyobosa. Ma miẹn, ma miẹn. Ẹhẹn, Imariabe, Idemudia. Vberriọ, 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 vberriọ. I, i ni ma wa suẹn. Ma vbe ru ẹre na, ẹdẹ yan vbe a ye, i ho ọ bun sẹ vbọ. I, eni Ẹdo, wẹ ya ru ẹre. A ghẹ gie, gie, gie. A wẹ, a fi ẹgogo ya wẹ ne uwa ta rre. Wa ta rre. Ne u ghẹ do wa tamu. He! Ne u ghẹ do wa tamu. Wa tamu, ma miẹn obọ nuẹn. A kpe obọ nuẹn. Ẹghẹ e dee. Ẹghẹ e dee, Osanobua ghẹ rhie iyobọ gie ima, ka fiangbe gie ima ke ẹrinmwi rre. Ma rẹn do a mu igho yọ. Ẹhẹn, a do a mu igho yọ. Igho ẹ emwa na agbọn, ọ ye emwa na agbọn. Avbe etẹn mwẹ na ni ma gba ru ẹmwa, iran vbe a miẹn ẹbọ. Ẹhẹn, avbe ne ọ ta ne ọ vbe rhie ẹwaẹn ne ọ ma yọ, a vbe rhie igho nẹ. Erriọ ebo wẹ. Ẹhẹn, ẹghẹ ne u vbe do ya ru ẹmwa, ẹ, u mu fua. Vbe a ghẹ mu fua vbe ovbi Ẹdo, isẹ. Bota vbe Ẹdo. Iran wẹ ne a vbe ya ye bow tie, ne ivbi ima mieke na ru ẹre ne iran họn. Edo cultural folklore. We are here. Everybody, we are here tonight again. Edo cultural folklore. Wherever we are, we are welcome to Edo cultural folklore. Edo culture. Folklore is anything that we put together by way of native learning. It could be storytelling, it could be dance, it could be poetry recitation, it could be prayers, it could be counting in Edo. Anything that concerns Edo culture, cultural value, cultural norms, Edo cultural folklore. Today, we started last week. Today we are dealing is a drill on Edo names. Edo name. We will describe Edo name, and we will ask you to choose the name that fits the description. Okay? We will describe it properly o. Then you look at Edo names and find the Edo name that matches the description. Are you there? Are you there? You see now? I told you. So, the time of enjoyment, we are sharing joy and sharing laughter and sharing goodness. Yes. So we don't come here to quarrel. Quarrel. We don't quarrel at all. If you see anything that is worth laughing at, we will laugh, and we will laugh loud. Don't pick offense. Okay? We are here to rejoice. Okay, we are dealing with letter I. Most of the names we are going to call tonight, today, we start with letter I. And we started with A, B, C, D, E, F, G, I. We are now in I. So take your mind to the names that start with letter I. Okay. We will give the description, and then you will see who will win. The days will come when we will put prizes, and whoever is able to guess right, the person will get some money. Ha! May God give us the money o. Amen. So that all of us will share it. When we get money, we will share it. All of us will share it and get a part. Amen and amen and amen. Call other people to come o. Ẹhẹn, ẹki na dẹse khatọ. Ẹhẹn, ọbokhian o. Ẹhẹn, ọbokhian o. You are welcome. That's good. Okay. Eni ọghe Ẹdo. Eni ọghe Ẹdo. Wa wọ emwi na gbẹn do hẹ. A gha gie ẹre, wẹ ta rre ghe, deghẹ u gha ta mu. Eni Ẹdo nọ o, a gha gie ẹre, a i gie ẹre, wẹ ma na gie emwi hẹ. Ẹhẹn. Wẹ i ta rre ghe, wẹ i vbe ta rre, wẹ, ọna wẹ ya yin ọkhi, ma miẹn. Ẹhẹn, wẹ i ta rre ghe, deghẹ u gha ta mu, ma ghẹ de u ta mu. Wa ghe u ta mu wẹ, ọ nu gbẹ. Do ma vbe ta mu, ẹ vbe gie, a vbe ye ghan yọ, yọ, yọ. A vbe nọ ọvbehe, a vbe nọ ọvbehe, wa ghe ọ vbe họn ni. Ẹhẹn, ẹ gie egbe wọ wẹ. Ne ima mwẹ ẹre na, ẹbu kherhe, iwe eva kẹkan, ẹ i nọ. Iwe eva kẹkan, ẹ i nọ. Wa mu egbe o, wa mu egbe o. Ẹhẹn, get ready now. Get ready now. Okay, Edo name drill. Edo name drill. It's a drill. This is the second one. The one of last week was number one. So today is number two. Okay, you guess. You will guess the name after we describe the name. Eh? You guess. Ẹhẹn. Today is the second drill out of seven drills. We're going to do seven drills. And then we will select people who do well, do well, do well. We come to the final. Maybe before we get to the final, before we get to the final, maybe before we get to the final, God will give us money to share so that those who win, we will give them a prize. You hear me? Uh-huh. So don't run away o. Join us o, because you might get a prize o. You never know. Uh-huh. It's no secret what God can do. Ima wẹ na gbẹn hia do aro ọmwa deba mwa. Ẹhẹn, ọmwa ne ọ ta mu, wa gha ye emwi nẹ. Osanobua ye igho kẹ emwi rre, ma i suẹn a gha ẹre. Ọmwa ta mu vbe emwa na, ma vbe ye igho kherhe nẹ. Ẹhẹn, ọna kha na, igba ihinrọn ma khian wẹ, ẹ na ukpogieva vbọ. Ẹsobo uki ihinrọn. He! Ọ te sẹ ẹghẹ ni, Osanobua mu igho rre, ma ya gha nẹ emwa ne ọ rẹn, oya ma ko yọ o, iye nọkhua, iye nọkhua ne ọ tie, Ẹdọketiero, sẹ vbene ọ deba ma. Ẹhẹn, iye nọkhua Osamwẹ Iyobọ, Osamwẹ Iyobọ. Ẹhẹn, ọbokhian o, ọbokhian o, ko Holland vbe odọ a dee. Ọbokhian, a vbe mu egbe do, get ready, everybody. Hey, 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 get ready. It will be a Edo name. I will describe it and you make a choice. We'll give you 30 seconds to make a choice. Okay? You ready? Eni Ẹdo nọ, a ghẹ gie ẹre, wẹ i te eni ne ọ khẹke ne ọ ma. Ẹhẹn, ukhiọn mwẹ ifuan o, ẹ a rhie yọ. Ẹgiẹgiẹ, ẹgiẹgiẹ. Okay o. Ọ de o, wa. Asobọ ye egbe, asobọ ye egbe, asobọ ye egbe o, Ẹdo. Gba gua tie na, wẹ tie ẹre nian. Evbare vbe ẹmwẹ agbọn. Ẹhẹn. Ọ ma gha gu Osa, ọ gu ẹre. Ẹhẹn. Mẹ i ye esọsi. Ọ ma, mẹ ọre, wa, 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 wa. Iye, a i werriegbe tie ẹre. Evbare vbe ẹmwẹ agbọn. Ọ ma gha gu Osa, ọ gu ẹre. Mẹ i ye esọsi. Ọ ma, eni mẹ ọre, iye, evbare vbe ẹmwẹ agbọn. Ma nẹ do ma wẹ ọ gu Osa. Ẹhẹn. Do ma gu Osa, ọ gu ẹre. Ẹhẹn. Emwa ne ye esọsi, ọ wẹ, ọ ma. Irẹn ye esọsi ma wẹ, rhunmwuda ọnii, ẹhẹn, eni irẹn ghi vbo? Ee! Eni irẹn ghi vbo? Rhunmwuda ọnii, ọ ma o, mẹ ọre, eni ọmwa nii ne ye esọsi. Ọmwa ne ye esọsi, ẹ he ni gu Osa, ẹhẹn, erriọ nọ, ẹhẹn, irẹn do tama uwa, okay. A vbe gie ẹre gberra egbe egbe, a do tama uwa, a tama uwa. Ọmwa nii ne ye esọsi, ẹmwẹ agbọn yo na vbe agbọn wẹ, ọ gu Osa, ọ do ma gu Osa, ọ gu ẹre. Ọmwa ne ye esọsi vbe irẹn i tọghẹ ghe, vbe ọ i tọghẹ ghe vbọ, ẹ ye esọsi ma wẹ. He! Evbare vbe ẹmwẹ agbọn. Ẹhẹn. Evbare vbe ẹmwẹ agbọn. Ọ ma gha gu Osa, ọ gu ẹre. Ọmwa ne ye esọsi, vbe ọ ghi tọghẹ, vbe ọ ghi yọghẹ ne ihe ni hẹ. Ọ khian o, going, asobọ ye egbe, going. Ọ khian o, going, ọnii eha, ọnii eha. Ehe, ọ khian o, Ẹdo wa bu rre o, wa ni rre owa o. Going, ọnii enẹ. Going, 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 gone. Five. Igba sẹ na, ọ ya dẹrẹ kua. If we go down by five. Okay. Taobu. Eyoguẹhi. Eyoguẹhi nọ o. Ah, Eyoguẹhi. Evbare vbe ẹmwẹ agbọn. Ọ ma gha gu Osa, ọ gu ẹre. Ọmwa ne ọ ye esọsi. Ẹhẹn, ẹyẹn he ni ghe. A kpa wẹ te irẹn ye esọsi, ọ wẹ Eyoguosa. Ẹgbẹe na ye esọsi, a wẹ Eyoguẹhi, Eyoguẹhi. Wa kobọ nẹ do. Ọ na ghẹ do. A ghi gbe, a rre evbare. A ghi iran nọ gbọn o. Iran nọ gbọn ya. Iye Osamẹ Iyobọ, ọmọ si igho, ẹ o, ẹriọ. Ẹki na dẹ sẹ gha tọ, Ikefẹhi, Ikefẹhi. Okay. Biẹke, Ikefẹhi. Mẹ ma he ne dẹ o, Ikefẹhi. Okay, Rita Asẹmuta, Ikefẹhi. Wa tama mwẹ, wa na miẹn eni na o, Ikefẹhi. Ẹdo ni Mose to the World TV. Ah, wa ba o. Ọni ye wọn. Ẹdo ni Mose to the World TV. Jesu ọbo. Okay, u ma gbọn wẹ. Ẹkidadẹse gha tọ, Oguẹhi. Ugbẹ. Yọ wa nọ. Ugbẹ o, iyo Oguẹhi, wa kobọ nẹ o, iyo Oguẹhi, iri o, gi u ẹ hi i, iyo Oguẹhi. Deta Jisọs vbe a ta hẹ, ọ wẹ iyo Oguosa. Ẹhẹn. Du wa zẹ vbene ọ la hẹ. Ugie orhiọn ruẹn, ọ wa winna kan emwi Ẹdo hia fẹ. Ọ vbe dee o. Ọ vbe dee o, u kakabọ ru ẹdinmwi, a ru ẹdinmwi, ẹhẹn, a ru ẹdinmwi. Ọ vbe dee o, wa re wa, ẹhẹn, ẹta umu. Evbare o, vbe ẹmwẹ agbọn, ọ vbe ye nọ deba, ẹhẹn. Evbare o, vbe ẹmwẹ agbọn. Vbene ọ rre egbe ọmwa, erriọ rre egbe ọmọ. A i sẹtin ke hia fo, eni mwẹ ọrọre oko mwẹ, oko mwẹ, oko mwẹ, evbare o vbe ẹmwẹ agbọn. Vbene ọ rre egbe ọmwa, erriọ rre egbe emọ. A i sẹtin ke hia fo. Evbare o vbe ẹmwẹ agbọn, a i sẹtin ke hia fo. Ẹhẹn. Rhunmwuda ọnii, eni mwẹ ọrọre, ẹmwẹ agbọn na o. Iye, vbene ọ rre egbe ọmwa, erriọ rre egbe emọ, erriọ rre egbe ọtẹn, erriọ rre egbe agbọn hia. A i sẹtin ke hia fo. Rhunmwuda ọnii, eni ọghe imẹ ọrọre. Wa i khian he eni nian, ubiọmọ a eni, u na ye do hẹ. Evbare o vbe ẹmwẹ agbọn. Iyo vbe ẹmwẹ agbọn. Evbare o vbe ẹmwẹ agbọn. A i sẹtin ke hia fo. Ọ rre egbe ọmọ, ọ rre egbe ọmwa, ọ rre egbe ọtẹn, ọ rre egbe ẹvbo hia. A i sẹtin ke hia fo ghe emwi na ro vbe ẹmwẹ agbọn. Rhunmwuda ọnii, eni wẹ ọrọre, ehe. Oko Ẹdo, wa ni rre owa, wa tie iran rre o, ne iran do ta rre o, wa ta rre, wa ta rre, wa ta rre. Gori ọkhian o. Gori ọkhian o de va. Ẹhẹn, ẹhẹn, ẹhẹn. Ọre, ehe. Gori ọkhian o, ọni eha. Ẹhẹn, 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 ẹhẹn. Gori ọni ẹnẹ. Ehe. Evbare o vbe ẹmwẹ agbọn. Ee. Gori gone. Five, oya go down. Five. Ẹhẹn, evbare o vbe ẹmwẹ agbọn. A i sẹtin ke hia fo. Ọta umu. Iyobun, eni ẹnrẹn ọre ni ọre Iyobun. Iyobun gbe vbe ẹmwẹ agbọn. A i sẹtin ke hia fo, Iyobun nọ o. Iyobun. Iran ma gba ye school. Ọsẹ, ọkpa gha rrọọ na tie Iyobun na wẹ wa ta. Iyobun, iri o, bi uni, Iyobun. O, a i gbe, a i gbe. Ẹhẹn, vbe uwa, iran vbe uwa hia vbọ na o. Yo, ne ọ gbele wẹ, ọ rre egbe ọmwa ya, ẹ o. Ẹ o, te hia o. Iye nọkhua, ne ọ ke Osamẹ Iyobọ. Ọ rre egbe, ẹ o, ẹmwata. Ẹdo ni Mose TV, ọ rre obọ ẹhi, ẹ o. Ọ te hia o, ọ ma i de fiọfo, ọ rre obọ ẹhi. Ẹni ma ka taba, ẹhẹn. Ẹdo ni Mose, ọ dọgbe gbọn vbe, ọ rre obọ ẹhi, okay, ọ rre obọ ẹhi, okay. Ẹhẹn. Ẹki na dẹse. Oh, okay. Ba, ẹki na dẹse, uwẹ Ikefehi, Okay, Ikefeyi, ẹwẹ. Ẹwẹ yọ ni kha, Ikefeyi. Oh, okay. Ikefeyi. Okay. Ọni, ma, Ikefeyi, ma gha ta. Yo guẹ yi nọ. Okay. Iye Osamwẹbọ. Ọ rre egbe ọmwa ya, ọ vbe egbe gbọn, ọ ma gbe. Ẹhẹn, Ẹdo ni Mose, ọ rre obọ ẹhi, ọ gha rre obọ Osa, ọ rre obọ ẹhi o, ọ vbe rre obọ uhunmwu na mu rre, oko, Kingsley Eviazogie, Iriagbọnse, te ya, ma gbe, Ẹdo ni Mose, ọ rre obọ ẹhi, ọ rre obọ ẹhi, igba họ egbọn na. Ẹki na lẹ se khatọ, Iyobun, ọ gbe! Iran gbe o, ẹki na lẹ se khatọ, ọ gbe. Ẹdo ni Mose, wẹ dẹgbe Iyobun, wa, ẹ tua do mwẹ, ẹ vbe tua do mwẹ ghe. Ọ wẹ Iyobun, Iyobun o, iran gbe o, I ma de tian do mwẹ ghe o. Ẹ rhunmwuda khatọ ni ban. Ma ye wa ne tọ ni ban, khatọ yi nọ, wẹ tian do ẹre ghe. Iye Osamwẹbọ, Iyobun, wa hia vbe, wa hia nọ werriegbe wa gbọn, wa gbọn ẹse, Iyobun, uni, Iyobun. Obọbọ, eo, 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 ya ma do. Ada ye do. Ọna rhie hin mẹ gbe vbọ. Ọ rhie hin mẹ gbe ghe na ta na. So, Atangomu. Ẹhẹn, Atangomu. Ẹhẹn. U yo dinmwi o, emwi, eni Ẹdo nọ. Vbe emwi kemwi, Ẹdo ma ghi la ekhue Osa, iran ghi la ekhue Ogiẹdo. Ọnii a tie ẹre wa, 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 wa. Vbe emwi kemwi, Ẹdo ma ghi la ekhue Osa, iran ghi la ekhue Ogiẹdo. Ọnii a tie ẹre wa, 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 wa. Eni nọ ni khin. De eni nọ ni khin. A ma la ekhue Osa, la ekhue Ogiẹdo. Ẹhẹn, de eni nọ ni khin. Ẹhẹn, de eni nọ ni khin. Oh, Prince Ẹwẹ, Ododeba ma wẹ so, Prince Ẹwẹ, ovbi ogie ne ọ rre Texas vbe odọ. Ẹhẹn. Okay, that's good. Ẹsosa, Ẹsosa, ọ be wa ro, ọ wẹ irẹn wa ru emwi ne ọ bun. Ẹhẹn, thank you for saying that. Yes, yes. Blessed evening to you, brother Prince Alex Ehwe. Ẹhẹn, blessed evening to you. God bless you. Yes, sir. Yes. Vbe emwi kemwi, Ẹdo ma ghi la ekhue Osa, iran ghi la ekhue Ogiẹdo. Ọ dia tie, de eni ọmwa nọ ni khin. De eni ọmwa nọ ni khin. Goi, ọ khian o. Ẹhẹn. Goi, ọ khian o. Ho, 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 ho. Goi, ọ khian o, ọnii eha. Ẹhẹn. Goi, ọ khian o, ọnii enẹ. Ẹhẹn. Goi, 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 isẹn, gọ. O, iran hia ẹvbo. A dia ghi miẹn obọ. Ta umu o. Ẹdo ma ghi la ekhue Osa, iran la ekhue Ogiẹdo. A Ogiẹdo, ọba, I la ekhue ọba. Iran ma ghi la ekhue Osa, iran la ekhue ọba, I la ekhue Ogiẹdo, Ogiẹdo ọba, eh? I la ekhue ọba. I la ekhue ọba. Ẹ nọ o. A ma, a gbe, a gbe. Ẹhẹn, ẹse wi ọbokhian o, ko yọ. Yo, mama miẹn ẹdẹrriọ, zọ nọ gberra. Ẹdo ni Mose, Ogie Sọba, ẹ o, ẹrriọ. Ẹdo ni Mose, Ogie Sọba, ẹ o. Inabulele, Iyalekhue, ẹhẹn, Iyalekhue, gọdiọn wa, eni mẹ ni khin, wẹ ya kuna. Ẹ ya ta na, wa ma i la ekhue Osa, i la ekhue Ogiẹdo. Wẹ de wẹ i ta ghe vbọ. Ẹhẹn, Osa ni mẹ ye obọ. O, Iyekun, o, ma na yọ ni kha. Iyekun. Okay, a i ye. Elekhiọba, o, gbe o, u ma gua gbọn kẹkan. A i ye gbe, ma gua gbọn. Ilekhuọba nọ, ẹhẹn, Elekhiọba, o, ile, ghẹ na gbọn, o, ghẹ se o, ẹhẹn. A wẹ do na, ile khuo ọba. Ẹhẹn. Ma miẹn. Ẹhẹn. Ẹdo ni Mose, Ogie Sọba, ẹ o, ẹ dọ. Kingsley Ọbasogie Ọba, ẹ o, ẹ vbiọ. Ẹdo ni Mose, Ẹdo ni Mose, Ẹdo ni Mose. Ẹdo ni Mose, wa hia, wa gbọn. Ẹki na dẹ sẹ kha tọ, e wẹ giẹ kua. Iye Osamọ Iyebọ, Holland, ile khuo, okay, ile khuo ọba, okay. U ghe vbene a gbọn ẹre o. Ma de tu ghọ mwẹ ya gbọn wẹ o, but u ghe vbene a gbọn ile khue, khi, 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 KH, khi. Ẹhẹn. Ile khue, ile khuo ọba. Ẹhẹn, wa gbọn ẹse, wa gbọn ẹse. Ọghe Ẹdo, Ẹdo ni Mose, iran ma le khuo Osa, iran le khuo ọba. Yoo, ọna ọghe Ẹdo. Obobọ. Hey, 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 hey. Aha. Ọ vbe de. Ọ vbe de o. Hi, hi, hi. Hi. Ọ khẹke ne ima rẹn na o. Ọse mwẹ ọkpa vbe Chicago ne ima ye vbe edian. Ẹ wa khuẹn, ene na wa yẹn wa khuẹn nẹ. Ọse mwẹ ọkpa vbe Chicago ima ye vbe edian. Ẹhẹn. Wa ghẹ o. Ugbẹn vbe ẹvbo ghi suẹn gha zẹ aro mu egbe, ẹre ọkagbẹ na kha wẹẹ, wa lahọ o, wa, wa, wa. Eni nọ, emwi ne ọ i ta lele eni Ẹdo nọ. Ugbẹn vbe ẹvbo ghi suẹn gha zẹ aro mu egbe, ẹre ọkagbẹ na kha wẹẹ, wa lahọ o, wa, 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 wa. Arikẹ ẹgbẹ, ọ arikẹ ẹvbo. Ẹvbo na suẹn a i zẹ aro mu egbe. Ẹhẹn. A ni obọ ye gba o. Ọkagbẹ na, ikpagbẹ na, wa lahọ o, wa, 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 wa. De nini, eni ni ta, emwi ne I ta kẹ eni ne ọ vbe do. De eni nọ ni khin. Ehe, wa bu rre o. Ẹdo ni rre owa, wa ni ye obọ rre. Ẹdo ni rre owa, wa ni ye obọ rre. Ọkagbẹ ikpagbẹ na wo wa lahọ o. Enene emwi, nene emwi, nene emwi. Eni ne ọ vbe do. Emwi ne I ta kẹ eni nọ o. He, going ọkhian o. Aha, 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 going ọkhian o. Oho, oho, oho. Going ọkhian o. Eva o. He, ẹvbo isuẹn a zẹ aro mu egbe. Ọkagbẹ na kpagbẹ wẹ, wa lahọ o. Ọ na tẹ mwẹ ọkpa ba ẹre. Eni nọ. Eni nọ. Going eva. Ẹhẹn, going eha. Ẹhẹn. Going enẹ. Oho, ọ de gua o, ọ de fua o. Going isẹ, going, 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 go. Yo. Ẹdo ni Mose TV wa ma, ọ wa ye, ọ wa te ẹmwẹ ne ọ rhie ogiẹ, ọ wa ba wa gbọ. A ta mu o, ọkagbẹ ikpagbẹ na wẹ wa lahọ o, I ma rre ne ẹzọ. I ma rre ne ẹzọ. Eni ne ọ vbe do. I M A R E N Ẹ Z Ọ. I ma rre ne ẹzọ. Ọse mwẹ ọkpa vbe Chicago, eni ẹnrẹn ni khin o. Ẹhẹn, I ma rre ne ẹzọ. Wẹ ya wa ghẹ i gui, wa ghẹ i van nọ ka. Ah, ẹhẹn, wa ghẹ zẹ aro. I ma rre ne ẹzọ. A miẹn erriọ vbe ọkagbẹ ya guan. Ọ tẹ ẹmwẹ ne ọ fue ekhọe ọmwa hia rre. I ma rre ne ẹzọ. Eo, Imose TV, ọ wẹ today class, ẹhẹn, ẹ wọ otọ ni. Imose TV, ọ wẹ, ẹhẹn, wẹ expo. Expo a tie emwi na doghe, a doghe, a ni expo. Kinadẹs ọ wẹ today class fit o, wa ta nọ te, wa ba o. Osamẹ Iyobọ, iye nọ, oye Osamẹ Iyobọ. Ilekhu, ẹ o, ẹ ikhu, Ilekhu. Okay, Ẹdo ni Mose, Ẹdo ni Mose. Ẹgbẹ ne rhie emwi la. Ọ ka gbe igbagbe na wẹ, wa la o, ẹgbẹn ni rhie mi la. Ọ ya ẹvbo, ya gele wa ta, ya gele ta ne ugbẹn so. Sokpan ẹgbẹn ni rhie mi la ni eni ma gualọ. Ma yere ghe ni nọ. Ẹhẹn, u a ka u yere ghe ẹgbẹn ni rhie mi la. Iye Osa mwẹ iyobọ. Oh, ovbi ma ye họn ni dẹdẹmwẹdẹ. Ẹki na rre ẹse khatọ. Okay, Marina-Ezo, ọni Expo, abi? Expo na khin. Marina-Ezo. Ọni Expo, okay. Marina-Ezo. Ni zọ o, nẹ zọ. Nẹ ẹzọ. Ẹhẹn. Okay. Ẹhẹn, Marina-Ezo. Friday ọ mu agbọn. Ẹhẹn, miẹn, do miẹn, ẹhẹn, ma ni rre Chicago. Ma rẹn ighẹ enini ọ rre Chicago. Ẹhẹn, Friday ọ mu agbọn. U na vbe rhie aro ba ẹre, aro rrọọ o, aro rrọọ. Ẹhẹn, wa ghẹ gha rhie aro ye eni Ẹdo, Irabọ a vbe rhie aro yọ, Usẹbọ a vbe rhie aro yọ, Ugbẹbọ a vbe rhie aro ba ẹre o. Ebo ọ gha rhie aro yọ, ne ọ ghi iran tie, ma ebo ma gua tie, ọ, ẹ ma ta. Na so cow dem dey chop. Okay. Wa kobọ na do ya o. Wa kobọ na sẹ mwẹ na rre Chicago. Na tie Marina-Ezo. Hey, hey, hey. Wa gie okhekhe, okhekhe, a sẹ eke na yo. Iran ni ke Chicago rre, wa ya tama rẹn o. Eni ẹn ma ya vuọ ruẹ na o. Marina-Ezo. Isan gha ta wẹ Marina-Ezo. Ọna Ẹdo nẹ do. Ọna Ẹdo nẹ do. Hei, oko mwẹ. Ya mi, ọna, ya ghe ọmwa ne ọ gha rẹn ọna o. He! Igho, ẹfe, ukhuegbe, ẹtin kevbe umamwẹ. I ma sa agbọn zẹ iran. De eni ne ọ ghi rre evba? Igho, ẹfe, ukhuegbe, ẹtin ke umamwẹ. I ma sa agbọn zẹ iran. De eni ne ọ ghi rre evba? Ọ ma sa agbọn zẹ igho, zẹ ẹfe, zẹ ukhuegbe. Ọ na wẹ, ẹhẹn. De ma sa agbọn zẹ iran, ẹhẹn. Ẹdo ni mo zẹ wẹ na true, erriọ nọ. Okay, ẹmwata wa ni ta. Igho, ẹfe, ukhuegbe, egbe erha mwẹ, ehia ke ya. A ma sa agbọn zẹ, ma sa agbọn zẹ iran. A vbe rhie iyi ba ẹre, a vbe yọ ni rhie iyobọ yọ, ẹhẹn. Ne uwa miẹn eke na rẹn, a na rhie iyi ba ẹre, a miẹn iyi ne ọ rrọọ na. Ọnii rhie ma iyi ya ya suẹn. A ya suẹn. Ẹgiẹgiẹ o. Going ọkhian o, ẹhẹn, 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 going ọkhian eva, going ọkhian eha, going ọkhian enẹ, going ọkhian enẹ, going ọkhian enẹ, oko, oko, ẹgo atu. Going, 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 gone. Mẹ ẹgo na ba ẹre na. Taomu. Taomu. Izẹvbokun. I, a ya suẹn, Izẹvbokun. Vbe Ẹdo ma khin, ẹhẹn. Ẹdo wẹ, agbọn na wẹ nene emwi, owẹ, odowa nọkhua ke wẹ dee. Owẹ odowa nọkhua ni, ọnii okun, okun, Izẹvbokun. Izi ẹ, vbe okun ki wu ni, Izẹvbokun. Okun, ọ ghe do, okun, a na zẹ ẹfe, okun a na zẹ ẹtin, a na zẹ emwi ya fẹ, Ẹdo mythology, mythology. Izẹvbokun. A ba gbe ẹre. Woo! Ẹki na dẹse, I ma sa agbọn zẹ ọdiọn, o, u te ya vbọ. Andrea Mato, wa kpobọ nẹ o. Andrea Mato rre, I mu uwa rẹn, o, ẹ o. Ẹ vbiọ, Edonimose, I ma gbe na mwẹ ẹrinmwi o, I ma gbe na mwẹ ẹrinmwi o, ọ ma gbe. Friday Ọmọragbọn, I rriọ rre vbe ẹrinmwi o, ọ ma gbe. Edonimose, I ma gbe na mwẹ ẹrinmwi ya, ọ ma ka họn nẹ. Iye Osa mwẹ iyobọ, I mu uwa hẹn o. Ọ ma rẹn zẹdẹ tẹtẹ ekha na mu ẹhẹn, I zẹ vbe okun nọ o, I zẹ vbe okun. Ẹhẹn, wa ghọghọ mwẹ ra ẹghẹ o. Edonimose, I ma ya, enu gba wẹ gbọn. The same thing we ka gbọn. Ẹhẹn, Andrea Mato, ọbokhian o. Ẹhẹn, Andrea Mato la loke ko yọ o, ovbi oloke. I zẹ vbe okun, wa ma hẹn ni dẹ. Ọkpobọ nẹ do wa. I zẹ vbe okun. Okun ọnii ẹrinmwi. A na zẹ ẹfe, a na zẹ emwi ya. Ọ na rhiẹnrhiẹn gbe ku. Ọ na rhiẹnrhiẹn gbe. U ka bọ vbe uyi odinmwi. Ẹ lọghọ hiehie. Du na gua vbe uyi odinmwi. Tan obo. Wa rhirhi agbọn o, na do miẹn ẹgogo, ọ tu ye wa ke do agbọn. Ẹhẹn. Ivbi iye eha, ivbi iye ne eha nọ sẹ. Ivbi iye eha nọ sẹ. Ughẹ o. Erhunmwu sẹ. Ẹbo sẹ. Nene emwi ọvbehe vbe sẹ, vbọ na khin? Eni Ẹdo nọ, eni Ẹdo, eni Ẹdo, eni Ẹdo, ghẹ erhunmwu sẹ. Eha ya khin o, enoka o, erhunmwu sẹ, nogieva, ẹbo sẹ, nogieha, ohoho sẹ, vbọ na khin? Eni Ẹdo, eni Ẹdo. Ẹhẹn. Wa giẹgiẹ, eni Ẹdo. Vbene erhunmwu sẹ, erriọ ẹbo sẹ, erriọ nene emwi vbe sẹ. Ọ ni, he! Eni Ẹdo nọ o. Wa rhie iyobọ rre o, wa ni rre owa, ekẹn ni rre owa. De emwi nọ sẹ, erhunmwu sẹ, ẹbo sẹ, de emwi ọvbehe nọ vbe sẹ. Ẹhẹn. Gori, ẹhẹn, ọ khian o. Ẹhẹn, ẹhẹn, gori, ọ khian o. Ẹhẹn, ẹhẹn, gori, ọ khian ni ha. Ẹhẹn, ẹhẹn, gori enẹ. Ẹhẹn, ẹhẹn, gori isẹn, gori gọ. Tell me. Ihasẹ. Ihasẹ nọ o. I H A S Ẹ, ihasẹ. Ẹdo wẹ erhunmwu sẹ. Ẹn? Ẹdo na wẹ ẹbo sẹ. Ẹhẹn. Ẹdo na wẹ ihasẹ. Uwa mwẹ dian tie ya. Ẹhẹn, na ye ya yọ ọghe ẹbo, avbe ne ọ do fi ya nọ mwa, ne ọ do kha emwi ne ọ si emwi ne emwi ya vbe na. Ẹdo na wẹ ihasẹ. Ẹhẹn, odẹghẹ ihasẹ nọ, I H A S Ẹ, a i gbe yi, a i gbe yi. Blessing Ayo wẹ efasẹ. Efasẹ, dian tie efasẹ. Oh. Donimose, igho sẹ, ẹ o. Jekiri igho na sẹ. Igho sẹ, ọ ghi vbiẹ ore, ọ ghi vbiẹ ore, ẹ wẹ mu rre na. Ẹhẹn. Andrea Mato, ifasẹ. Ẹhẹn, ifasẹ. Ihasẹ ya kha o, sokpan ifa na gha re eni ne avbe ẹtin ima Yoruba. Iran tie iha. Ifa, iran tie iha. Ẹhẹn, Yoruba wẹ zẹ mwa ifasẹ. Ẹhẹn, ma nẹ do ifa ma tie ẹre, iha ma tie ẹre. Donimose, igho sẹ, ẹ o, igho. Fẹdẹ Mọragbọn, emọ sẹ, ẹ o, ẹ o. Donimose, igho sẹ, iya. Ikhatọ, ihasẹ, ẹ nọ o. Iye Osamẹ Iyobọ, ihasẹ nọ, ọ sẹ, ẹ tọ zẹ, ihasẹ. Ẹhẹn, ihasẹ. Donimose, wa o, erriọ nọ o. Ẹhẹn, ihasẹ nọ o. Ihasẹ nọ o. Wa kpobọ yọ. A i miẹn ọmwa mẹ, ivbi ore na, ẹ mu obọ khuẹn avbe eni ne ọ de ke ẹbọ, avbe ẹbọ sẹ, vbe eha sẹ. But a i ni wan nẹdẹ. Ẹhẹn. Iran gha rọnmwẹ. Ọna. Ehe. Ọna. Eba yan ọna ovbi Ẹdo. Ta omu. Ta omu o, wa hia. Ọ kẹkẹ ne uwa rẹn ọna o. Ovbi Ẹdo, ọre Ẹdo. Ghẹ o, ovbi ọre Ẹdo. Ọ wẹ irẹn ọre Igbinosa. Do wa họn, ovbi ọre Ẹdo. Ọmọ na biẹ ọre Ẹdo, ọ wẹ irẹn Igbinosa. Ovbi Ugo, wẹ irẹn ọre Igbinebomisi. Ọ na biẹ vbe Ugo, ọ wẹ irẹn Igbinebomisi. Ẹhẹn, ma miẹn. Ovbi Isi, na vbe wẹ irẹn ọre wa, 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 wa. Ee, ivbi Ẹdo. Ho! Ovbi Ẹdo na biẹ vbe Ẹdo, ọ wẹ irẹn Igbinosa. Ovbi Ẹdo na biẹ vbe Ugo, ọ na wẹ irẹn Igbinebomisi. Ẹhẹn, Ebomisi ne ọ yan Ugo. Ẹhẹn. Ovbi Isi, na vbe wẹ irẹn ọre Ovbi Isi. Wẹ ke na tie Isi. Ovbi Isi na wẹ irẹn, ẹhẹn, ẹhẹn, Igbinosa, Igbinebomisi. Ovbi Isi vbe. Ode Ovbi Isi Igbina. Ah, iba iwa vbe ta bian. Oh, iba ni ẹ ta mu gua. Ẹkẹkẹ o, going one, going two, going three, going four, going, going. Oh, wa ma vbe ọna. Oko vbe. Going, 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 five, going, go. Down. Igbina kẹ. Igbina kẹ. Igbin i ni a ki ẹ. Igbina kẹ. Ọma ehọ da Akenisi. Oh, ayo, Akenisi. Ma miẹn. Ẹwẹ, de ni kataba ẹn, Ebomisi ne ọ yan Ugo. Ahọn, ẹrriẹ do ya ta, Ebomisi ne ọ yan Ugo. Ẹhẹn. Ivbi Ẹdo ni ye esọsi, iran wẹ Igbinosa, ẹhẹn. Ivbi Isi na wẹ, Igbina kẹ. Rhunmwuda akẹ ọre ẹbọ ni sigho. Igbina kẹ, ohan kẹ, oke ni, oke akẹ. Ẹhẹn. A ghi gbe iko, a ghi gbe yi. Ẹdo ni mose. Ẹki na dẹ si, ọ wẹ Igbinisi, Igbinisi, ẹni ẹbọ na, isi ẹbọ na ga, ẹvbo nọ. Isamẹ iyobọ, Igbinisi, ọ ma gbẹn Igbinisi, there's something like that. Emwi ọkpa na tie Igbinisi ẹrọ. Ẹdo ni mose Igbinisi, Ẹdo ni mose Igbinisi, Igbinisi o, Andra Mato. Ẹdo ni si ọ wẹ Igbinema, ẹriọ. Iye Osamẹ iyobọ wẹ Igbina via, te hia vbọ o. Iye eso rrọọ vbe isi nẹ, isi nẹ na, gọ via, te hia vbọ. Ẹhẹn. Akẹ nọ, akẹ a rẹn Igbinisi, Igbina kẹ, akẹ, isi nẹ wa kẹ, erriọ Ẹdo tae, isi nẹ wa kẹ. Ẹdẹ ne ọ gha yi igho rre, akẹ gi ma tọ mwẹ egbe o, akẹ ni si o. Eo, ẹdẹ ne ọ ga ma yi igho rre, akẹ rhie mwẹ yan Osa rre, Osa ni kọka o. Baba, ehẹn dodo. Ovbi Ẹdo nọ, Ẹdo nọ ikha, ọ vbe Ẹdo. Ọna, wa hia fẹfẹfẹ, a gia miẹn ọmwa ne ọ ma rẹn ọna o. A gia miẹn ọmwa ne ọ ma rẹn ọna. Ọna wa ya su ihuan dẹgbegbe. Eni na, eni na o, eni ẹ ya khin o, yere o, eni ẹ ya khin o. Ẹhẹn. Eni na wa ya si ihuan dẹgbegbe. Ta o mu o, ta o mu. Okay. Ẹzọ ne ọ rre otọ, a ghi talẹ hia, a ma miẹn mẹ ya bu ohiẹn gbe mwẹ. Ọnii ọre, ẹzọ ne ọ rre otọ, a ghi talẹ hia, a ma miẹn ya bu ohiẹn gbe mwẹ. Ọnii ọ ghi eni mẹ ghi ẹvbo khin. He! He! U ka bọ ru iyo dinmwi o. Uhọn nian. Eni ne uwa ya ku ru ẹdẹgbegbe, a ru ne u do ta na. Eni Ẹdo nọ o. Ẹzọ rre otọ. A ghi talẹ ẹzọ ni ya fẹ, a ma miẹn ya bu ohiẹn gbe mwẹ vbọ. Dọgọ wa. Mẹ ghi ẹgiẹgiẹ o. A gia miẹn ọmwa ne ọ ma rẹn na. O, a rre evbare, vbene ọvbokhan mwẹ mu igho mẹ, igho mẹ vbọ, igho rre ne I ya fi ne iran. Vbene mu igho rre, mu igho rre, mu igho rre, mu igho rre, ẹvbi Ẹdo hia fẹ a wa rẹn na. Goyin khian o. Ẹhẹn. Goyin khian o, ọnii eva. Goyin khian o, ọnii eha. Goyin khian o, ọnii enẹ. Ẹhẹn. Goyin, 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 gone. Orhọnkpa gbọn vbe ladian, wa ma din, ọ te vbe hia vbọ o. Ta uhunmwu o. Ta uhunmwu. I ma rhie abe, I ma rhie abe. Ẹzọ rre otọ, a na do talẹ ẹzọ ni. A i talẹ fo, a ma miẹn erhọkpa ya bu ohiẹn gbe imẹ. Mẹ vbe ọmọ ni mọ, I ma rhie abe. Ẹhẹn, ma rhie abe. Oghe, oghe na, ẹ oghe, a i gbe. A i gbe. Mẹ wa rẹn wa hia gbọ, wa hia wa rẹn na. A i gbe. Andrea ma to, I ma rhie abe ọgbe o. Ẹgidẹ na sẹ gha dọ, I ma rhie abe ọgbe. Fred Ọmọagbọn, I ma rhie abe ọgbe. Ẹsẹwi, I ma rhie abe ọgbe. Iye Osa mwẹ bọ. I ma rhie esa, o, ma gbe. Ẹdo ni Mose, I ma fi dọn, o, ẹmwata ni khian, ini, ọna ma gbe. Aye, I ma rhie abe ọgbe o. Iye Osa mwẹ bọ, I ma rhie abe ọgbe o. Adoghe, adoghe, ba wẹ de o. I ma rhie abe ọgbe o. Ẹhẹn. Ẹdo ni Mose, wẹ wa dẹgbe gha gbọn gbọn, ma fi dọn, ma fi dọn, ma fi dọn. Ẹvbo, u na do gbọn okiekie, ma rhie abe ọgbe, ma rhie abe nọ o, abe ọnii ọre ena ya bu ohiẹn gbe ọmwa, ọnii abe. Ma do ma, a ma miẹn na bu ohiẹn gbe ọnii, ma rhie abe. Obọbọ. Obọ nẹ do, Ẹdo ni Mose. Ẹdo wa ma o. Yo, ọ khẹke ne ẹvbo hia fẹ wa rẹn ọna. A i gia miẹn ọkpa ne ọ ma rẹn ọna o, rhunmwuda vbo, Israel ma hia fẹ, ẹ ọna na sunu. Israel ma hia fẹfẹfẹ, ẹ ọna na sunu. Ughẹ o, a miẹn ọkpa ne ọ ma sunu, a i sunu. Ẹhẹn. Ghẹ o. Mẹ ne ovbi Ẹdo, I be owa lele Ẹdo, I be esọsi, esọsi, I be esọsi, owa iruẹmwi, owa egberranmwẹ, owa olakpa ye egba. I ye agbọn mwẹ hia ga Osanobua, eni mwẹ ọrọre Mẹ ne ovbi Ẹdo, I be owa lele Ẹdo, I be esọsi, owa iruẹmwi, owa egberranmwẹ, owa olakpa ye egba, egba. I ya agbọn mwẹ hia ga Osanobua, eni mwẹ ọrọre A wa vbe toto, a wa toto, a wa ta fo, a ma vbe ta lẹ vbọ. Ovbi Ẹdo khin, ebo wa lele do. Evbe ya bẹ owa ye, owa iruẹmwi, esọsi, owa egberanmwẹ, owa ulakpa, owa iruẹmwi, iye ọbẹ ye egba. Na vbe ye ẹdagbọn hia ghe Osanobua. Iya, emwi iran ne ọ ma ria. Oyoko, idinmwẹ, gori ọkhian o. Gori ọkhian o eva. Gori ọkhian o, ma ya tin dia khọ wa o. Gori ọkhian o eha. Gori ọkhian o enẹ. Gori, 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 ọkhian o, gori, gori, ọkhian o, gori, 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 gọ. Woo! Ka mu ovbi Ẹdo. Ka mu. Iyayi. Iyayi. Wẹ ghẹ, a wẹ ma vbe sọna, a miẹn ọna na wẹ ma sọna. Ovbi Ẹdo nọ, ọ bọ owa vbe ye Ẹdo. Ọ na ya bọ esọsi, ọ na ya bọ owa iruẹmwi, ọ na ya bọ owa egberanmwẹ, ọ na ya bọ owa ulakpa, ọ na ya bọ ye egba. Evba nian na wa ta, evba nian na wa tama wẹ egba, ọ ya bọ ye egba. Evba wa tama wẹ vberriọ, egba. Ọ na vbe ye ẹdagbọn hia gie Osanobua, ọmwa ni ọre iyayi. A i gbe ẹre, a i gbe ẹre. Kingsley Ilẹfe ẹo. Ọ ma gbọn iyayi, ugbe, ugbe o, iye Osa mwẹ iyobọ, Igbinedion ẹo, ẹo. Iyayi ovbi egba nọ, Igbinedion ovbi egba. So that iyayi emwi ne ọ bun wa ru ye egba. Erha ima Igbinedion na vbe ru ye okada. Ẹrriọ nọ. Ẹhẹn. Ẹki na de sẹ ke kha tọ iyayi ugbe. Ẹdo ni Mose. Ẹdo Sosa. Ma ọni o, ọna vberriọ. Christian Igbinaduwa. Odọlẹvbo, Odọlẹvbo, I see. Okay. Iye Osa mwẹ iyobọ, iyayi ugbe o. Ẹdo ni Mose. Ẹdo Sosa, Blessing Aiyẹ, Iwiyisi, Iwiyisi, ẹo, ẹo. Andrea Mato, Ọgbọnmwa, ẹhẹn, epa ni, ọ vbe hia o. Ẹhẹn, Ẹdo ni Mose, Ẹdo Sosa, okay. Christian Igbinaduwa, Ọdọlẹvbo, ẹmwata nọ. Christian Fẹsogie, iyayi, ẹmwata nọ o, iyayi. Ẹdo ni Mose, iyayi nọ o, iyayi, ovbi egba nọ. Emwi ya nọ bun nọ, ovbi egba na, a wẹ na fian kan mwa o, a na gbe na, a ma ye dẹ typhoid ye ye. Ẹo, ẹo, emwi nọ ru, ọ sẹ ukpolo egba, ọ bẹ owa na dia ye Ambrose Ali University vbe ẹkun ọvbodọ, you know, vberriọ, vberriọ, vberriọ. A gie ma kobọ ne Osanobua o. Ẹhẹn, a ya ye erha ima ne iyayi. Yọn di mwẹ a die ẹvbo ebo dia, ẹvbo ebo de mẹ ye na, yọn su mwẹ a dee, ya do zighe school mẹ ne iyayi school. Ẹhẹn, ma miẹn. Ya ma, ẹhẹn. Ọ vbe dee o. Ọ vbe dee o, ọna, Ivbiorre, ọ mu na rre ghe ni o. Ẹ i yan yan ni ni o, Ivbiorre, ọ do ya ta vbene ima khian ta na, na rhie ogiẹ. Ivbiorre nọ o, Ivbiorre. Ẹhẹn, a da ho. A ghẹ. Alema, ne a ya ya ru osun. Ivbiorre ọ tae o. A ghi khian, a na miẹn ọmwa na vbe odẹ, a na ghi mu ema nẹ ne ọ wa rriọe. Gha ọna khin, gha ọna khin. Ivbiorre ọ ta ẹmwẹ na wẹ, Alema ne a ya ya ru osun. A ghi khian, a na miẹn ọmwa na vbe odẹ, a na wa mu ema ni nẹ ne ọ wa rriọe. Ọmwa ni hin vbe a i tie ẹre. He, eni Ẹdo nọ o. Wa ni Ivbiorre ọ mu ẹre o, ẹ ka ma ru ma rẹn. Wa ni Ivbiorre ọ mu ẹre o, ẹre ima nẹdẹ iran ma rẹn na. Wa i tie eni ọmwa ni na mu miẹn vbe odẹ na mu nẹ ne ọ wa rriọ. Iya. A wa ya ye ma vbe usun na miẹn ne ọ wa vbe odẹ na mu ima nẹ ne ọ wa rriọ. Oko mwẹ. Wẹ a tama eni wẹ, uwẹ mu ima rre, ọkpa ne ọ wa rriọ, ọmwa nọ ni khin, ẹ tua ra tọ ẹre. Ẹhẹn. Goi ọ khian o, ọ khian o, goi ọ khian o, ọ khian o, goi ọ khian o. Goi, goi, ọ khian. Goi 4, goi, goi, goi 5, goi, goi, go. Tao mu. Igbin ne osun. Igbin ne osun. Igbin ni, osi uni, igbin ne osun. Ivbi ore ọ tae. Ivbi ore, wẹ a le ma ya ru osun, a na miẹn igbin ne osun, da wa mu nẹ ne ọ wa rriọ. Ẹyẹn igbin ne, ẹyẹn nene, ẹyẹn nene, igbin ne osun na wọ khin, a wa rriọ. Oko, ẹhẹn, a i gbe. Blessing a hiẹ igbin ne osun. Gbe! Iye Osa vbe obọ igbin ne osun. Gbe, ma gbẹn fo, osu, osun, osun, ẹnẹ, ọnẹ, ẹn, osun, ẹ osu. Ẹhẹn. Ami mẹ agbọn hẹ. Sun, si, un ni. Ẹhẹn. Iye Osa vbe obọ igbin ne osun gbe, Ẹkinadẹse igbin ne osun gbe, Andrea Amato igbin ne osun gbe, Osayamẹ Ẹsewi igbin ne osun gbe, Friday Ọmọragbọn igbin ne osun gbe. Ẹdo ni Mose. Ẹdo ni Mose, uwu gha rẹn wa gbele ladian. Ọmọ ọmọ ne ọ gbe, ọmọ ọmọ ne ọ gbe bulukhu. Ọmọ ne ọ gbe bulukhu. Ẹ wa mu ima nẹ ne ọ wa rriọ, rhunmwuda ọ gbe bulukhu. Wa ma o, Ẹdo ni Mose. Ọmọ ne ọ gbe bulukhu, ẹ i yan mu ima na ne ọ rriọ o. Ẹhẹn, Osamẹ Iyobọ, gbe, Ẹkinadẹse, a gie na tẹmwẹ, wa ma o, Ẹdo ni Mose. Vbọzẹ wẹ ma na rherhe ne ẹkpo ma rhie a dee, ne ima vbe do a gie vbenian na. Wẹ sẹ ọbo khian o, la ẹ i kpa o, ẹdẹ Wednesday, ẹdẹ Friday, ẹ i nọ o. Ẹhẹn. Akpobọ ni wa hia o. Ẹhẹn. Oko ẹgogo khian o. Ẹgogo khian o. Obọ da ẹnẹ o. Obọ da ẹnẹ. Eva ẹkan ikẹ. Eva ẹkan ikẹ o. Ẹgogo khian tu o. Ma rẹn ọna o, ẹgogo khian tu. Kẹ eva nọ kẹre na. Eva nọ kẹre na. Ẹ ghi a i khian ya suẹn o. Emwi ọ vbe a khian ya suẹn. Sokpan eva nọ kẹre na, a gia miẹn ovbi Ẹdo ne ọ ma rẹn ọnrẹn. Itẹn do ẹ mu obọ uwa nọ. A gia miẹn ovbi Ẹdo ne ọ ma rẹn ọnrẹn o. Wa gha miẹn ovbi Ẹdo ne ọ ma rẹn ọnrẹn, ma ya kha vbe Ẹdo, ma ya kha. Ovbi Ẹdo na, ẹgba okotọ, emwi rhọkpa, ọ ma rẹn Ẹdo. Ẹ rriọ nọ, ẹhẹn, iran rre owa, iran ko ya wẹ, ẹ rriọ nọ. A gia miẹn ovbi Ẹdo ne ọ ma rẹn ọna. Iye Norman Gift, Norman Gift, ọ vbe rre na o, Norman Gift ko yọ aro ẹ. Okhuo ne ọ mose, wa ma o, wẹ sẹ. Atamo. Ọba na wẹẹ, irẹn gha sẹ ehe ne okhuo na fan ẹdin, irẹn ghi ka khama rẹn ghe te ọ di ye ọba di ye ẹvbo. Rẹn ke wẹ re ọ bẹrhiọn. Ọba na rẹ. I wẹ egbe tae, ọ bun gbe sokpan, ẹmwẹ ne mama ehọn dẹ, wa ka họn, du ma ehọn du, uhunmwu rhie ọ ye otọ. Ọba na wẹẹ, rẹn gha sẹ ehe ne okhuo na fan ẹdin, rẹn ghi ka khama rẹn wẹẹ, te ọ di ye ọba di ye ẹvbo, rẹn ke wẹ re ọ bẹrhiọn. Ọba na ọrọre. He! He! Ekẹn ni rre owa, wa bu iran rre o, wa bu iran rre, wa gbọn owa ni mẹ dẹghẹ. Gbọn owa ni dẹghẹ o. Ọba tae, Ọbẹdu. Ọ wẹ iran te sẹ kede okhuo na fẹn ẹdin, ẹdin, wa ma ẹdin ne ọ rre uwẹn odin. Ẹhẹn, okhuo a fẹn, wa hia wẹ. Ọ wẹ iran sẹ evbare na miẹn okhuo fẹn ẹdin, ọ wẹ iran khama wẹ, iye, odi, odi yọ ba di ye ẹvbo. Ọ wẹ iran ka tọ ni ma, ọ wẹ iran ka tọ ni ma okhuo ni nẹ, odi yọ ba di ye ẹvbo. Rẹn ke wẹ ọbẹrhiọn, ọbẹrhiọn vbe ayọ ni khare, ọbẹrhiọn. Ọbe vba ru, ọbe ẹtin na lo. Ẹrhiọn ni ẹtin na lo. Ẹhẹn, ọ vbe iran ke tọ ni ma rẹn. Ẹhẹn, iran ka wa commend ẹre, iran ka wa congratulate ẹre. Do wa ma, ize bo uya ototọ ẹre. Iran ka wa tian rẹn okaro okaro ni. Iran ka khama wẹ, iye ọna okhuo, odi yọ ba di ye ẹvbo. Wa ma ese ka na fẹn ẹdin dẹ. Ọmwa ne ọ sẹ, a gha ese ka na fẹn ẹdin, wa rẹn wẹ ẹmwata ba na khare. Iye wẹ do vba ke okhuo a fẹn ẹdin, ẹdin, kpunmwu odin. Iye ra vba. Ẹ ma o. Ẹ ma o, ọna okhuo. Uyodin, okhuo ye uyodin ye odin. Ọ mu udi ya ye odin, ọ rhie odughu, udi ọ ya mu ọpia, ọ fẹn ẹdin kua, kua, kua. Ọ vbe fẹn ẹdin, ọ vbe do a fua, ẹdin vbe dodo otọ gbi. Eya, ọba na wẹ irẹn gha sẹ evba, irẹn na miẹn okhuo fẹn ẹdin. Ọ wẹ irẹn ka ghe okhuo ni wẹ, iye, udi yọ ba di ye ẹvbo. Ẹ i vbe ya okhuo wu, ẹ i vbe ya okhuo kia wu, erriọ nọ. Ọ wẹ okiekie a rre irẹn ke wẹ, hi, ọbẹrhiọn o. Dọba nọ khin. Goyin ọ khian o. Goyin ọ khian o. Goyin eha. Goyin enẹ. Goyin, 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 gone. Woo. Tan wu. Ọba ẹwae Ogidigan. Ọ tae. Ọba ẹwae Ogidigan. Ọnii ọba ẹwae ne okaro. Ẹhẹn, ẹ nọ erha na o. Ne okaro, ne ọ ka wa rre ọba ẹwae Ogidigan, ẹ ọ tae o. Ọ dia ghe emwa ne ọ gbe. Ọ dia ghe emwa ne ọ gbe. Jackson Jazz, ọ wẹ greetings from Nigeria, ọ bo khian o ye Nigeria. Iyare, iyare, ẹki na dẹ se, ni mo se. Iye, ẹki na dẹ se, e ka tọ. Wọ vbe gbẹn, wọ vbe gbẹn do ni mo se. Iye, ọ wẹ lady yẹn khin o, lady. E kakabọ wa dẹdẹ wa rhie foto wa ye emwa na. Foto wa la wa rhie foto yọ. A vbe ya rẹn ọmwa. Okay. Iye Osamẹ Iyobọ. Ọba Kẹnzua, ẹ o, ẹ o, Ọba Kẹnzua ta. Ẹdo ni mo se. Ẹdo Queen ne kha tọ, ẹ o, ẹ o. Ẹdo ni mo se. Ọba Ẹwakpẹ, ẹ o, ẹ o. Ẹ o, ma gbe. Ọ wẹ Ẹdo Queen, ẹ yẹn i wa mu go ghẹ Ẹdo ni mo se. Ọnii ma ya go vbe nẹ dia, Ẹdo Queen. Ẹhẹn, idẹn, idẹn nọ o. Okay, but ẹ yẹn, idẹn ma kha ẹre na o. Ẹhẹn. Ẹdo ni mo se wẹ Ọba Ẹwakpẹ, ẹ o, Ẹwakpẹ. Ẹdo ni mo se ẹ o. Ẹki na dẹ se kha tọ. Ọba Ẹwae ne okaro, yẹn nọ o. Ugbẹe! Hui! Ugbẹe o, Ọba Ẹwae the first. Ugbẹe. Ọ wa gbe sẹ owa. Iye Osamẹ Iyobọ, Ọba Ẹwae, ẹhẹn, Ọba Ẹwae nọ o. Okay, Ẹdo ni mo se. I'm a woman, ko yọ o. U do rhie ifoto wẹ ye emwa na o, ma dẹghe wa, ọ da miẹn kẹ na, na ghẹ back, ma, ẹhẹn. Ọdọ ni, Ọba Ẹwae ne okaro nọ o, Ọba Ẹwae the first. Ọ ta ẹmwẹ ni. Emwi ne irẹn ta nọ kọnkọn nọ kọnkọn, ẹ wa nọ o. Ma i tutu hia. Ọ i dekọ ọkpa, eva ma ta ẹvbo ẹre na. Irẹn otọ ẹmwẹ na o. Wa vbe a ta khian, wa vbe a ta khian. Oyọ wa nọ o. Ọ dekọ ọkpa o. I ma tọghe na fo o, ọ dekọ ọkpa ẹkan. Wa kan ikẹ o, wa kan ikẹ o, ivbi Ẹdo. Ẹdo wẹ, Ẹdo ta ẹre ma hiẹn ta na o. Ẹdo wẹ, ọ gha gbe ọmwa ba emwi ọmwa, a ghi ni obọ ne, wa, wa, wa. Dọna inu bọna. A gha gbe ọmwa, Ẹdo ta o, Ẹdo ọ ta ẹmwẹ na. Ẹdo wẹ, a gha gbe ọmwa ba emwi ọmwa, a ghi ni obọ ne, Ẹdo ta ẹmwẹ na. Vbe ọ ghi rre emwa? Wa, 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 wa. Vbe ọ ghi rre emwa? Vbe ọ ghi rre emwa? A gha gbe ọmwa ba emwi ọmwa, Ẹdo ta o, ọ ya kpitan. A gha gbe ọmwa ba emwi ọmwa. Ẹdo ya kpitan o, ena kha na, wa hia vẹ wa dahọ, a dahọ vbe Ẹdo a guan. Ẹdo ya kpitan wẹ, a gha gbe ọmwa ba emwi ọmwa, a ghi ni obọ ne, dọmọ ne wẹ na ni obọ na. Wẹ gbẹn, wẹ gbẹn, wẹ gbẹn ne imẹ dẹghe. Dọmọ na wẹ na ni obọ na, vbene Ẹdo tae. A gha gbe ọmwa ba emwi ọmwa, a ghi ni obọ ne, going, owo. Going, eva. Going, eha. Going, enẹ. Going, isẹn. Going, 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 go, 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 going, going, go, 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 going, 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 go, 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 going, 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 go. A te ya mudia khọ wa. A te ya mudia khọ wa o. Ẹdo wa, a gbe ọmwa ba emwi ọmwa, a ghi ni obọ ne. Ẹwae. A ghi ni obọ ne ẹwae. A gbe ọmwa ba emwi ọmwa, a ghi ni obọ ne ẹwae. Rhunmwuda ẹwae, ọ sẹtin ye, ọ sẹtin khọn okuo ni, ne okuo ne ọ ye vberriọ. Ọ na miẹn ọmwa ne ọ gbe ọmwa ba emwi, a ni obọ ne ẹwae, ẹ ye ẹhọ họn egbe vberriọ. Wa gia ghe emwa ne ọ gbe o. Andrea Mato, enikaro, ẹ o. Ekinadeze Ghatọ, Osanobua, ẹ o. Osanobua, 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 ẹ o. Wa khian gbe Osanobua, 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 ọnii Osano, O S A N O B U A, Osano, no, Osanobua, Osanobua, ẹhẹn. Evba o, ọghe na. Blessing Ahiẹ, ẹwae nọ o. Ọgbẹ, ọgbẹ o. Blessing Ahiẹ ọgbẹ. Jackson Charles, ẹwae ọgbẹ. Ah! Osaghamwẹ Ẹsewi, ẹwae ọgbẹ. Ma gua gbẹn ẹwae ẹse o. Adoghe Debbie, ẹwae ọgbẹ. Ekinadeze Ghatọ, ediọn ni ka o, ẹ o. Ọmọragbọn. Agbẹrẹ ba emwi, emwi, emwi. Okay, agbẹrẹ ba emwi, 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 or something. Ẹ o, evba. Iye Osa mwẹ iyobọ. Ọba ẹwae kpẹ, ẹ o. Donimose. Enikaro, ẹ o, enikaro, enikaro, enikaro. Igba wa gbọn enikaro. Enọma Gift, hi, ọ ma rre dẹ, ọ na do rre na, ọ na wa gbẹ. Ọgbẹe, ẹwae, ọgbẹe. Iye Osa, iye obọ ọba ẹwae, ẹriọ nọ. Kinadẹse katọ. Ẹhẹn, ọba ẹwae, ọba ẹwae nọ o. A gbe emwa ba emwi ọmwa. A i miẹn obọ ne ẹwae. Ẹwae ọkpa sẹtin khẹn gbe okhuo vberriọ nọ wa. Ẹhẹn, okay. Evba ni ima na sẹ ọmọ ghẹ na ye otọ. Ẹhẹn, kherhe ọ gba vbe wan na wa, ne a ya suẹn ọnrẹn. Ẹhẹn, wa wẹ so, ọ rhiẹnrhiẹn egbe. Wa ni wa rre na, wa do ya rhiẹnrhiẹn. Vbene uwa ya rhie ewanniẹn yọ, kevbe ẹmwẹ ogiẹ ne uwa ta yọ. Ẹhẹn, ehia na do wa rhiẹnrhiẹn. Wa wẹ so, wa tian uwa. Ẹghẹ ne uwa mu do ya tọ ọghe Ẹdo, Osanobua fiangbe ne uwa o. Ikhukhu, ikhukhu ọgba. Isẹ. Ọghe Ẹdo gha vuọn vuọn yọ, isẹ. Ọghe Ẹdo ghi gu iye ye, isẹ. Emwi ne a ta ẹre na, wa vbe gha ẹre ne ọ si uwa. Sẹ hia, e YouTube ne ima ku emwi na hia, aza ne ima ku emwi na hia yi, la wa khama ẹvbo ne iran ya ghẹ ẹre. Ne iran ya ghẹ ẹre. Ọmwa aza na kuẹn yi. Wa wẹ ne ẹvbo ya ghẹ evba. Iran ya ghẹ evba, a i igho ghẹ ẹre, wa lahọ, a i vbe emwi uwa ghẹ ẹre. youtube.com/c/Edo Shepherds TV, Shepherd Forum TV, vbene wa gbọn na, mu ye foto, ye okun wẹn, mu ye foto, youtube.com/c/Edo Shepherds Forum TV. Ẹhẹn, ọ wẹ ne ya ghẹ evba, a i igho ghẹ ẹre. Ne ọ ghi khian vbọ, emwi ne ima he mu ye evba, 250 ẹ i ghi nọ video, 250. Ikherhe ẹkẹ ne ọ gba vbe iyisẹn iyisẹn vbe iye eha. Ne ima he mu ye evba, ne ya ghẹ ẹre. Iran ne ọ yan emwi na na tie YouTube, iran wẹ ẹvbo ghẹ ẹre vbene ọ khẹke. Rhunmwuda ọnii, iran ma ke oghi ima yọ. Wẹ wẹ, avbe iran ma ke oghi ima yọ, ne ima wa ru na ye emwi na ru kua. De te ima vbe, iran vbe, ẹvbo, ivbi ẹvbo vbe do gha ghẹ ẹre, iran ka o, iran vbe ne ya ka hẹ. Wa da họ o, iran ka. Ẹvbo gha ghẹ, iran ka. Ne ọbo ne ọ do ghẹ, ne u ghẹ bọ, iran ka. Iran tie public hours. De ima na ghẹ, iran na vbe ka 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 wẹ, ẹvbo wa do gha ghe na na, a vbe do kọ ghi ima ba usun. Wọn na, a vbe do kọ ghi ima ba usun. Vbene ọ ye na, ikpe a vbe khian ma ya wẹ na. Iran ne ọ yan YouTube at iran, iran wẹ ẹvbo ghẹ ẹre, ẹvbo da ehọ emwi ne ima ru. Ne uwa na rre na, ughan. Ne a na ya ghẹ ẹre, ughan. Ne a na ya ghẹ ẹre ni, a do kaba nọ na. Wa la wa ye, wa ya ghẹ ẹre. Ghẹ ẹre, ọmwaikọmwa nọ, a vbe ghẹ ẹghẹ ne u ya ghẹ ẹre, ne u gba nu ghẹ ẹre, a vbe nọ ọmwa, ghẹ ẹre, emwa nọ. Wa i muẹn yọ, na i muẹn ye ọnọna na, internet, ọ ladian wa na. Wa dẹghe mwẹ evba na ru hia fẹfẹfẹ. Ne kpe ne a deghe nọ. Eso tan, eso ma tan. Wa lahọ wa, ima i vbe emwi, wa na miẹn ekian na kọ ghi ima yọ. Ẹhẹn, Osanobua deba wa hia o, ma vbe khuọnmwi Osanobua ye ẹdẹnẹdẹ, wa hia gha ma, Ẹdo gha ma o. Ẹhẹn. Ẹhẹn. Ma miẹn ọtẹn mwẹ Ẹdo ni Mosi, ọ wẹ, ne uwa na ya ghẹ ọvbehe hia nian, gbodogbodo, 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 ọghe emwa ọvbehe hia fẹ, wa vbe ya ghẹ ẹvbo ima. Ọ ma wẹ ne uwa ghẹ ọvbehe o, wa vbe ya ghẹ ọghe ẹvbo ima, ẹ lahọ. Ẹhẹn, ọ gie khin ima vbe a wu, a na dẹghe egbe, ne a gha ru ẹvbo egbe, ne a rhie iyobọ ne egbe. Ọghe Ẹdo gha ma o, isẹ, ọghe Ẹdo gha tọntọn rre o, isẹ. Ọ vbe khian ẹdẹ Wednesday, ọ vbe khian ẹdẹ Wednesday. Emwi ne ima guan kan vbe uzọla na, ọ ahu ẹmwẹ. You know, wẹ okhuo, okpia na tie, iran tie okpia ni dẹdẹ ọre. Valentine, irẹn muẹn rre, Valentine. Ima na do to kha ghe idẹn, idẹn ne okpokhuo. Ẹhẹn, vbene Valentine wẹ ru ẹmwẹ ọmwa, idẹn na vbe rhie ma ma wẹ, ma sẹtin ru ẹmwẹ ọmwa, vbe eva ọmwa ọvbehe. Ima vbe ima i vbe ya ta emwi dẹn, ima vbe rhie ọghọ nẹ. Ẹhẹn, ma ma he ta fo, a ta so dẹ nẹ. Uza ne ọ de na ta fo, ẹdẹ Wednesday, ugo na vbe nọ o, ọ vbe do deba ima, ne a gba ta fo. U ye ọgua hia fẹ o, Osanobua ne ọ rhie iyẹn ne ọ ma nẹ do na o, isẹ, wa fẹko, iran khuọghe uza nọkhua, wa rrie esọsi, a ya tobọ ne Osanobua, a ya na erhunmwu Osanobua, ne Ẹdo vbe tọn mu. Ọ wẹ so, uyi wa miẹn o, ọghọ wa miẹn o, ọfurre wa miẹn o. Vbe eni Jesu Kristi, isẹ. Ọba ẹwae ne ọ rre Ẹdo, ọ gha tọ, ọ ghi kpẹ vbe ẹkete. Ẹrriẹ gha ma, ugha ghi gha ma, ọ ghi ye ọkpọ ẹrọnmwẹ udugie, ọba i ghi lobọ ẹre fo, isẹ. Ọba gha tọ, ọ kpẹre, isẹ. Ọ wẹ baba do, wa wẹ iye do, ọ wẹ etẹn hia do, bye bye. Emwa hia ne ọ rre ẹre na, ma sẹ ne uwa hia daba, ẹhẹn, idẹghe uwa hia o, Cynthia ọ rre ẹre na, ẹhẹn, a i rre evba na ye sunu, a ye sunu, ẹ ya ya sunu uwa hia na. Ne ọ ma gift ko yọ o, Andrew Amato, Ẹkinadẹse, a i hiẹ wẹ so o, Fred Muragbọn, Adoghe Debbie, wẹ so o, ẹhẹn, Ẹkinadẹse Katọ, wa wa ye ẹko hia rhiẹnrhiẹn ima, Andrew Amato, wa ye ẹko hia rhiẹnrhiẹn ima, ẹhẹn, Osaro Cynthia ko yọ o, ihan, isẹ, bye bye. I'm done.